alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya WhatsApp group, Mojlise Shura group or mutabor shakhsiyat hazrat, alhamdulillah. Ere dhoilla bodhoilla oloidda clip ze somosto báiyain beci mukhalafot goriyere awaz wagaira der, Bangladesh loi ekkán ducmoni asé fán goriyere awaz der. Allah pak báiyainunore buzibar toufik douk. To onora ze somosto báiyain de ARSA loi ducmoni goror, to ARSA iba to Arkanor zominor bútore. ARSA iba Arkanor zominor bútore. ARSA ibar onora kencó mari no faro, kencó mari no fariba buli en mone gorí. Kiyá? Añárar loi ARSA loi hono dóronor relation somporko nai, yó no asíl. To ekkán gaiyebana muhabbot, tará Arkanor zominor bútore 2016-17 Rohingyare zukke zuk dóri zalem buddhi zukkun mane maredde hotálla, tará duwá uggwá hamla tamla goijjé. To hoito mumikka goríto fare. Tará Arkanor zominor bútore mehénot gorer, video clip añára onora fair social mediat. Ehón ze báiyainune mukhalefot goror, onora ARSAre age, ARSAr age ekkán kencó mari no faro, ehóno no faror, mumikka no fariba. Halote ziyán buzir. Te ARSA durbol asíl de thaimot onora ARSAr ekkán kencó mari no faro. Te ARSA etodin long time hísabe lamba somoi ói giyói. Tóile ei obostát onora ARSAre ki gorí fariba? ARSA hoddé Arkanor zominor bútore. To onorattú zodi ARSA loi ducmoni táke, to Arkanor zominor bútore zo. Onora Bárot decóttun awaz di diyére Bangladecór man somman hóti ó fán, Bangladecór oinno honikiyó misá zuthá hozin, e decór elzam laga fán, Bangladecór elzam laga fán, endilla hozin hotá hoódde, hotá inor agamata asé. Ó folana dóra háiye, dosana en háiye, tosana en háiye, zinor hono dóronor document sára hozin hotá, bitti sára hozin hotá, foundation sára hozin hotá, proman sára hozin hotá. Endilla bokowas giri in group bátot social mediat no goille ken de báiyain? Allah pak onorar buzibar toufik douk. Añí biyarimma manúic, to group ot aijjó kissú matilam tatilam, to mobile uggwá asé hísabe hóbora hóbor sai fúni kissú mati. Allah pak onorare beggúnore bála rakók, ar tamam báiyaindóttu añí dua sair har woktot. Allah subhanahu wa taala zeén arekka cefa de. To hísabe mezaj mostisko thánda asé, ei hísabe hotá thánda gorí hoóir. To sob somoi to gorom ói no fare manúic uggwá, boyos ór hísabe. To aró bura dura ói zargói. Allah pak tamam báiyaindóre bála rakók. Ar onora hoziya fozat gali guloi hínottún dure táko. Faille onora beggún ek jisim ek jus bono. To onora engorí fororai zai zar hotodin táiba. Eçe gile Ruáingga, oçe gile Ruáingga, uñó saile Ruáingga mora, uñó saile Ruáingga musibot. Te tolla jinis hínottún baaz óiyo, firi óiyo, bái bái bono. Zara activist leader hon, onoró bono, alem ulama bono. Nojowan public beggúnor átot loi, beggún ek jisim ek jus bono, ek platform ot boiyo. Te ARSAr amir, amir sáb ziba, amire muhtaram Sheikh Ataullah Jununi hafizahullah, iba yó to beci somoi awaz diye de, añára onora social mediat fúinni, group bátot fúinni. Añío fúinni, onoró fúinno. Ze Ruáinggare endilla uggwá, ki nam zani, plan banaiyóre beggún ekkán óibolla Ruáingga siyasotdan activist. To iba Arkanor bútottu tái awaz der, ar tuáñra Bárot decót gúri gúriyóre hotún ítara cóndo goró, hotún ítara cóndo goró, hotún ARSA en gorér, ten gorér, in ki? Jinis inottú baire aile kende? E somosto gali gulus, hoziya fozat inottú baire aiyo. Endilla mukhalefot goríyore onora ARSAre foijjonto ken kencó mari no faro, no fariba. Ki ARSAr mehénot Arkanor zominor bútore. Te tolla onora óiyan, óiyan manúic hodúnor elzam dor, zinor agao nai, matao nai. Hoçé Abdul, hoçé Halkul, enten ekka hoçé Adinator far, hoçé Sole Kerhar. Óiyan, óiyan manúic hodúnor nam hodin loi iba ARSA, iba ARSA, yar age list hodin tuli diye, hode iba ARSAr en, iba en, dhoilla bo dhoilla. Lamba list ekkán tuli diye. Añára social mediat maze moidde mati hotábattara fúni. Ene añárar nam to golai diye re, hode iba ARSAr en, te in ki? Etolla in no goijjó, ekzon arekzonor ducmoni goron bála no. Há. To añára yó zatiyo koumolla, millot Ruáinggalla, ekka mozlum zati hísabe dorod asé, muhabbot asé hísabe group ot hotá hoi. En onora ekzon arekzonor furafuri ducmoni, inottú firi aiyo. To añí dua sair, añí osusto manúic, rugi manúic, hísabe har woktot duar muhtaj. Allah subhanahu wa taala tamam báiyaindóre bála rakók. Te aijja motamuti bábe ekkana ekkana hálka hálka bála lagila. Te yó de bic beta bara mikká ma. Dua gorí bandiri. Ocúd háir, sikitsa soler, alhamdulillah. To eçé keinor somosya ar darar. Darar addí asé, dómala asé de eçé somosya. Córirot bibinno zagat betá, bic betá. Te ar bútore hálka hálka zor. To ocúd ó háir. To Allar hañsé onora dua goríba, añí Allar hañsé dua gorí. Tamam báiyainde mafzuf goríba, har woktot ekzon arekzonore ador doiya muhabbot loi ekzon arekzonor ká pec zaiba. Adawoti ducmonittún firi aiyo tamam báiyain. To inor dara nizor man sommanor hóti, hotálla ekzon arekzonore gali gulus goron, ek bái arek báiyore dhakka dhukka maron, inottún dure táko. Allah pak tamam báiyaindóre bála rakók. Endilla ekzon arekzonor mukhalefot goron ki dorhar, beggún mozlum zati. Allah pak onorare bála rakók. Ó biyagún tamam bái, indi beggúne hañdó Allar dorbarot. Munajat goró, age fore durud corif, nomaz foriyóre munajat goró, duwa óiye de muminor hátiyar. Munajator age durud corif foró, fore durud corif foró. Allah uáile goríle incáallah Allah kobul goríbo. Ó baf ól murubbi ól, ze ziyót asó, ze ze decót asó, nomaz, duwa, zikir, azkar, telawot Kuran, hañdar hañda, ín beci goró. Duniya yíanot honikiyó tái no fare, ín kissú dinor zindigi. Ei así, ei nai, añára onora. Duniya yíanoré beci maincé bebohár goijjé. Tái no fare honikiyó. Bilaké zagói fore. Yíanot honikiyó táke de zaga no yían. Tolla zar zar ahératoré thík gorón bála. Ducmoni no goró ekzon arekzon loi. Nomaz duwa foró, zikir azkar goró, telawot Kuran goró, céc ratiya hañdó, sunnot torikai solo, hálal ferot do. Ze ziyót asó yíanot dan sáhawot goró. Munajat goríbar cómot age fore durud corif foró. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ó durud corif foró, ar endilla munajator age fore eri. Ó korona, tui hoçé geli? Zulum to beci sari mikká. Allar diya korona, Allar cóinik, hoçé geli tui ba? Homi giyós goi de ne? Homi giyós goi de, zulum sari mikká. Mozlum ólore helep gor, Allar hókume. Ya Allah, mozlum ólore helep goro. Mozlum ólore helep goro Allah. Ya Allah, one Rohman, one Rohim, one Aziz, one Jabbar, one Gaffar. Allar hañsé dua goro, uwa biya guna. Nomaz dua foriyóre age fore durud corif foro. Munajatot durud corif foro. Munajat dóribar cómot durud corif bec gorí foro ni, mazottu hotá gín beggín hoó ni, Allaré zana za hoó fore, céce abar durud corif foro. Allah tuáñr uore kobul gorí loibo. Tobe mumin musolmanor Allah subhanahu wa taala Allar kudurotor háte hefazot gore. To Arkan state or halot din din bura. Zalim Buddhist government Rohingyare to zulum gorer. Ei hísabe tamam Rohingya dua goro, hañdi hañdi. Ar ekzon arekzon loi ducmoni no goro, adawoti ducmoni no goro, yar dara faida nai. Duniya yíanot honikiyó tái no fare, añí no dekí, ín táke de zaga no, mane kissú din, kissú din hayat hárai de, añí to ere bou bua hoiyóre bari gor don dóro. Añáttu gura gara dua fañs no dóro, ettor, ettor, ettor. Uggúa kulot, uggúa feçot, uggúa hañdot, uggúa dourer, uggúa eçer, uggúa modorasat, uggúa thañsa ar gori. Tolla gura gara fua asé, asé biya unottu, tolla hañda hañda goro Allar dorbarot. Allar kudurotor háte hefazot goro. Hañdo, hañdo, biya gune hañdo. Córiror obosta bála nai. Duniya yían táke de zaga no, ehón hotún morir, ehón hísab nai. Tolla ekzon arekzonor dilot hocto fai dita, hocto no do. Maf gorí do báiyoré báiye, maf zuf gorí di. Ducmoni no goro. Uthó no goijjó ducmoni. Honikiyó honikiyó loi no goijjó. Are suk duno bondo gorór mottor honikiyó honikiyó no. Tuáñr hoborot añí zainni, añár hoborot tuñí zon na. Zare muhábbot gorór íba hoborot zan na. Tolla zar hobor, zar hobor, nizor nizor hobororé jonnot loiyóre somporko óde endilla ham goró. Hoborot honikiyó zaito no, eçé abbissúr zaga. Hotá no buzó, tolla hobor hoó de íba óile jonnot loi somporko ni, noóile jahannam loi somporko. Ham honnán gorór yián kéyal goró. Ducmoni no goró. Zeén zeén cóbdo bair no goró zubanottú. Zeén zeén cóbdo yó bair no goijjó. Ek rait añára rait mara dóri ni fua mare. Eto Rohingyar bútore 1000 dóri ni uthí de na. Íba lidar, íba lidar, íba organization, íba organization. Lidar bagan, president bagan, tonzim bagan, organization bagan. Hei gozob, iyót to hoto zati nazat fa hoinna, tolla ducmoni no goró, ekzon arekzonor ducmoni gorónor dara tuáñr hóti ótte. Ducmoni, adawoti ducmoni no raikkó dilot. Zorra foriman adawoti ducmoni no raikkó, hañda hañda goró. Hañda hañda, honikiyó honikiyó loi ducmoni rakón dorhar nai. Táke zaga no yían. Ar onorar age duniya cúru óite foijjonto manúic aiccé de giyé de, eçé aiyér azzar, aiyér azzar. Mela háfan. Melat manúic gole edde niyóle, gole edde niyóle. Duniya yíanot manúic aiyér edde zar, aiyér edde zar. E hoddinor hayat yían. Kissú nai eçé, cóti nai. Tolla halal ferot do ni, zikir azkar goró ni, iman amol thík goró. Ducmonire felo, ducmoni no goijjó. Ó Allar diya koruna, Allar diya koruna, tura hoçé geli? Zati dicá hara óiye. Allar hókum abar tarare ekkana thík gor. Allar hókum abar thík gor. Une ene ekkana gorí re cánti faile mottor ene uggwar fisé uggwa fore. Mozolum zatir loi kélar. Zate zate maramari. Rohingya mozolum. Lidar activist óile bála hotá. Tura bibinno decot duror. Bac ká dor. Uggwar uggwa bac dor de. Aung San Suu Kyi re ma dhahor óiye de na. Zalim Buddhist government or military re baf dhahor óiye de na. Inor dara ki laf óibo? Kiyór ki óno eçé duniyait? Handa handa goró, yián óssi, nizor hái, nizor gaththí, nize bañdí, nize loi, nizor mosola hol goró goi félli. Handa handa goró, age fore durud corif foro, nomaz foro. Telawote Kuran goró, minimum daily ek fara, dui fara, zeddúr faro. Hók halale solo, dan sáhawot goró, nomaz dua foró, hoj umra goró. Zara Saudi Arob asó, ar zara Malaysia asó, tuáñra nomaz dua foró. Bibinno dece, Yurop, Amerika, ikká to, ikká hálot bura. England to hálot bura. Hedayot gorók Allah, duniyar zonno thámai buli tare tara, mukaibor batas hár, firisor hána hár. Duniyar ikká zar gari, ikká zar AC, ikká zar, ene duniyar zonnot buzodde. Hóbor gile ki ar ki no, ene Yurop Amerika gurodde. Rohingya kissú Yurop Amerika giyós to, ene duniyar zonnot buzi félai asé ene. Sob duno bondo goille deibi moza. Allah, Allah maf gorouk. Biyam ki háraf na? Eta bála na, toba goro, sóidat fori hañdo goi. Har boyos hoddúr hísab goro, fua hal, juwan hal, bura hal. Tin hal hoçé haçor. Tuáñr dada hoçé, tuáñr nani hoçé, tuáñr nana hoçé, ítarar dada dadi hoçé, ítarar dada dadi hoçé. Tuñío dada dadi bafor, dada dadiyor. Tuáñr fua sor, tuñío kailla binna mori zaiba goi, tuáñr nati aine, ar dada dadi mori giyé hoibo deri. Duro, zañça maro. Toba goro goi biyam.